Hnangv naaic, haaix dauh nqemh naaiv deix njaaux nyei waac, wuov dauh maiv zeiz nqemh baamh mienh, se nqemh Tin-Hungh, dongh ceix Singx Lingh bun meih mbuo wuov dauh. Gorngv taux naaiv joux waac, mienh muoz-doic, Ging-Sou se mv zeiz yaac waanc ganh fiev, yaac mv zeiz zanc-zoih fiev, mv zeiz dauh fiev. Ging-Sou nyei waac naaiv cin-cin doic naaiv fiev daaih yiem jienv naaiv. Ging-Sou zungv maaih waac hatc jienv gorngv heuc mbuo mv duqv tipv bieqc yaac mv duqv zorqv cuotv, oix zuqc longc hnangv naaiv. Hnangv nor mbuo hiuv duqv wuov, haaix dauh se gorngv mbuo, yie se benx, ih hnoi se yie se benx doqc nyei mienh hnangv oc. Yie mv zeiz njaaux. Yie doqc lorz daaih mbuo caux jienv yie taan jienv mbuo domh nzoih mangc hnangv. Se gorngv meih mbuo nqemh yie nor, meih mbuo nqemh zuqc Tin-Hungh, weic zuqc yie daaih gorngv Tin-Hungh waac. Yie mv gorngv mingh pien mingh haaix dauh go. Yie gorngv naaiv daaih yiem jienv norm mborqv gu'nyuoz hnangv. Nor bun mienh muoz-doic ganh mangc Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux mbuo yiem seix zaangc, yiem horpc nyei jauv, caux gorx caux youz caux Tin-Hungh nyei jauv. Bun mbuo mv maaih dorngx caux Tin-Hungh nqaeqv doic, yaac mv maaih dorngx gorngv caux mbuo nyei gorx caux mbuo nyei youz haiz zuqc maaih haaix nyungc nqaeqv jienv mbuo nyungc, mv bun maaih mv deix jauv oc. Mv gunv mbuo nyei gorx mbuo youz zoux dorngc mbuo, ninh mv hiuv mbuo guangc bun ninh. Mbuo, yie zoux dorngc meih, yie mv hiuv meih guangc, yiem horpc Tin-Hungh oc. Meih mv duqv nqemh yie, mv duqv nqemh meih. Da'juov, gorngv taux hnamv gorx-youz nyei sic, yie mbuo maiv zuqc fiev, weic zuqc meih mbuo ganh duqv Tin-Hungh njaaux liuz meih mbuo, liuz meih mbuo laanh oix zuqc hnangv haaix nor hnamv laanh. Baulo gorngv, gorngv taux hnamv mienh nyei jauv naaic, yie mbuo mv zuqc fiev, zuqc Ging-Sou daaih maaih jienv nyei. Haaix dauh doqc daaih buatc nyei oc. Gorngv taux hnamv gorx-youz jauv mbuo mangc wuov Lewi Sou 19 zaang 18 yiemc wuov. Ninh gorngv taux wuov, meih mbuo maiv dungx, jaauv siouh fai nipc win ganh nyei gorx-youz, zungv oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Yie se Ziouv. Gorngv taux gorx-youz zoux dorngc mbuo, mbuo mv dungx jaauv siouh. Ging-Sou laengz nyei waac gorngv haaix dauh zoux dorngc meih, yietc nzunc maaih deix ninh caux-bouc, i nzunc maaih deix ninh caux caux-bouc nyei, buo nzunc maaih deix ninh mv zeiz caux-bouc aqv. Ninh daaih mangc mbuo fangx mueic fai? Mv baac heuc meih mv duqv jaauv siouh, Ziouv gorngv meih mv duqv jaauv. Jaauv win jaauv siouh naaic yie. Mv zeiz yaac waac oc, Tin-Hungh aqv. Tin-Hungh, yie tengx meih jaauv, yie jaauv naaic yie oix nqamv zieqc hlaau ningx, dongh ninh zoux bun meih wuov aengx jaa deix bun ninh. Bun yie jaauv weic zuqc yie naaic yie hiuv duqv hnangv haaix nor, yie jaauv duqv yuonh, jaauv duqv baengh, yie mv jaauv jiex ndaangc. Mv baac Ging-Sou gorngv yie hlaau ningx deix. Mbuo mangc yiemc Ging-Sou naaiv. Aengx wuov, Yo^han Sou 13 zaang, mbuo aengx mangc gaax oc. 34, Ih zanc yie bun diuh siang-lingc meih mbuo, mbuox meih mbuo, laanh oix zuqc hnamv laanh. Yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, meih mbuo oix zuqc hnangv wuov nor laanh hnamv laanh. Se gorngv meih mbuo laanh hnamv laanh, zuangx mienh ziouc hiuv duqv meih mbuo zoux yie nyei sai-gorx. Se gorngv mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv hnamv mienh, guangc nqoi orqv sic, zorqv longx nyei daaih fapv jienv mbuo mba'nziu, hnamv mbuo gorx hnamv mbuo youz. Tin-Hungh mv gorngv mbuox mbuo gorngv meih mbuo hnamv yie duqv, meih mbuo mv hnamv gorx-youz. Tin-Hungh mv hnangv nor, Tin-Hungh gorngv meih hnamv yie, yaac zuqc hnamv meih gorx-youz. Se gorngv hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor, naaiv za'gengh aqc duqv zoux nyei oc, mienh muoz-doic. Gorngv hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor, mbuo ganh nor haih mun deix nor, gaanv mingh lorz ndie nyanc. Deic-bung mienh maiv haih gorngv, Jueiv mun deix mv baac ninh gorngv diev jienv maah. Daaih mun nyei lorqc, haaix dauh daaih mun, mun nyei lorqc. Meih mbuo hnamv, mbuo haih hnamv mienh hnamv ganh. Buatc mienh mun njunh, mbuo yaac haiz mv mun mbuo, mbuo yaac mv zuqc njunh oc. Mbuo ganh mun nor, mbuo yaac njunh nyei naaic. Mv haih aqv, mv haih gorngv hnamv mienh hnamv ganh oc. Gorngv hnamv mienh hnamv ganh nor, mienh njunh nor, mbuo yaac njunh zeiv. Mienh mv longx nor mbuo lorz ndie bun ninh nyanc mv zeiz. Mbuo ganh mv longx nor mbuo zuqc lorz ndie nyanc ni. Mbuo funx nor gorngv yie mv longx nor yie lorz ndie nyanc nor, meih mv longx nor meih ganh lorz nyanc nyei. Mbuo funx hnangv nor. Gorqv-mienh liuc leiz gorqv-mienh ganh. Oc, hnangv naaic nor mbuo bun cing naaic mv hnamv ni oc. Mv longx nor mbuo haiz oc, jiex duqv mingh nyei, mv baac mbuo ganh mv longx naaic, wuov hnamv daaih mbuo naaic haih hnamv mienh hnamv ganh nyei fai? Mbuo tengx yie dau joux mangc gaax naaic hnangv nor nor zeiz nyei fai? Hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Doic, Ging-Sou naaiv camv gauh njaaux ziex norm dorngx, mv baac gengh aqc duqv zoux bun mbuo, weic zuqc mbuo baamh mienh, mbuo baamh mienh mv haih hnangv naaic zoux duqv nyei. Mv baac mbuo zuqc hoqc. Yie kungx gorngv mbuox mbuo oix zuqc hoqc mingh wuov hingv lorqc. Ih hmuangv naaic meih mv longx, meih goux yie, goux meih. Gorngv dongz, yie nor ninh nzengc ninh dongz duqv ninh ganh haih mingh lorz nor, yie mv tengx aqv. Gorngv siangx yie zuqc tengx nor ninh bueix jienv mv haih dongz nor yie tengx nyei lorqc. Weic zuqc ninh mv haih dongz aqv, mbuo daaih gorngv ih hmuangv naaic zuqc zoux goux laanh nyei oc. Mbuo nzengc hnangv nor longc nyei, mbuo baamh mienh naaiv. Mv baac Ging-Sou gorngv mienh mv longx deix mienh zuqc nyanc ndie nor, ninh mv mingh zorqv nor, mbuo zorqv bun ninh nyanc duqv nyei. Hnangv nor. Huih. Jiex ndaangc fov. Dongh naaiv oc. Liuz mbuo mangc da'ziepc oc. Meih mbuo zungv hnangv naaiv nor hnamv yiem gormx Maa^si^ndo^nie Saengv nyei zuangx gorx-youz. Mv baac gorx-youz aac, yie kuinx meih mbuo oix zuqc jaa hnamv ninh mbuo camv jienv faaux. Meih mbuo, mbuo ih zanc, Baulo gorngv taux mbuox mbuo ih zanc meih sienx jiu-baang, meih mbuo zungv hnangv nor zoux. Yiem mbuo meih sienx jiu-baang naaiv, wuov zanc ninh gorngv taux Maa^si^ndo^nie Saengv, ninh mbuo hnamv gormx yietc norm saengv, ninh mbuo maaih hnamv nyei jauv camv haic yie mbuo. Meih hnamv yie, yie hnamv meih. Ih hnoi mbuo yaac hiuv duqv gorngv mbuo meih sienx jiu-baang naaiv gengh laanh hnamv laanh nyei. Maaih jorm namx mbuo lomh nzoih mingh caux jienv houc, caux jienv zoux. Meih mv duqv nqemh yie, mv duqv nqemh meih. Haih mingh duqv taux ziangh hoc mbuo ganh wangc siangx naaic mbuo zuqc mingh. Laanh hnamv laanh. Ninh gorngv meih mbuo, ih zanc meih mbuo daaih laanh hnamv laanh nyei lorqc, mbuo meih sienx jiu-baang. Meih yaac hnamv meih nyei gorx-youz, yie yaac hnamv. Mv baac ninh gorngv mbuox mbuo oix zuqc jaa, aengx hnamv gauh camv deix naaiv. Mv zeiz mbuo naaiv gaux aqv. Mienh muoz-doic, mbuo zoux ndeic mienh, mbuo zorqv nyim biopv jienv naaiv sueih binc ninh guangc jienv naaic, cuotv mv cuotv naaiv sueih binc naaiv fai? Aa fai mbuo zuangx mbuo ga'naaiv zungh cuotv daaih yietc liuz nyienz nyienv naaiv ga'naaiv lamz jienv yaac mv mangc sueih binc zuangx daaih hnangv naaic, duqv siou fai? Maiv haih duqv. Mbuo hnamv nyei jauv yaac fih hnangv nyei. Mbuo kungx hnamv deix guangc jienv wuov liuz, mv corc yaac mv jaa mv lorz jaa hnamv nyei jauv camv faaux. Ninh haih hnamv gorx hnamv youz camv jienv faaux fai? Maiv haih lorqc, mienh muoz-doic, mbuo mv hoqc naaic. Mienh gorngv mienh mv hoqc mv guai. Mbuo daaih seix zaangc mbuo daaih hoqc nyei, mbuo daaih hoqc jienv mingh. Hoqc yietc liuz maiv haih jomc. Hnamv gorx hnamv youz jauv yaac zuqc hoqc camv jienv mingh. Ging-Sou maaih camv gau yiem naaiv hnamv gorx hnamv youz jauv naaiv, caux guangc zuiz jauv naaiv gengh camv gau. Mienh muoz-doic, i hmuangv yaac mv guangc zuiz nor maiv haih baengh orn. Yietc liuz daaih meih nzorng yie nzorng meih. Haaix zanc longx nyei ziangh hoc nor daaih longx nyei, mv longx gorngv joux waac yie ciouv daaih hnangv daaih liemh haav deix biopv jienv deix wuov lomh biopv ndui-ndui wuov cuotv nzengc daaih wuonh wuonh nyei aqv. Mbuo i hmuangv naaic maaih mv diuc jauv yie mbuox mbuo. Meih yaac maaih norm fiem-fingx, yie maaih norm fiem-fingx. Mangc mv duqv haaix norm dorngx yie gorngv yietc joux buatc meih king ndau mingh nor mv dongz nor yie mv klo mv dau yie nor yie a'hneiv aqv. Meih mv haih dau yie ni. Hnangv maaih dauh gorx-youz dorn ninh caux ninh sieqv dorn aac, nzaeng nor daaih maiv gan nzaeng hiuv, dongz sin nor daaih mbamv taux m'zing maeng mi'aqv hnangv naaic. Hnangv naaic gauh hec deix. Ninh gorngv ninh nor dongh nor yaac leiz ninh, ninh caux ninh auv-jueiv nor nzuih henv gau ninh mv maaih nzuih maaz ninh mv nauc duqv yietc dangh yie nzaeng nor daaih suei ziangx daaih dongz sin daaih mbun daaih buatc m'zing maeng, zueiz jienv hnangv mv dongz hnangv nor. Mbuo mv zeiz hnangv nor oc, mienh muoz-doic, yie mv zeiz njaaux mbuo hnangv nor zoux. Yie mv zeiz njaaux mbuo hnangv nor zoux. Mbuo horpc zuqc laanh tengx laanh hnamv laanh, camv jienv faaux oc, hoqc camv hnamv faaux. I hmuangv hoqc camv jienv faaux, hnamv dorn hnamv jueiv camv jienv faaux. Mbuo yaac zuqc mbuox mbuo nyei dorn mbuo nyei jueiv ih zanc yie mbuo hnamv mbuo. Diex hnoi yie mbuo gox daaih yie mbuo dongz duqv mbuo oix zuqc hnamv yie mbuo hnangv yie mbuo hnamv mbuo nor. Mbuo yaac zuqc njaaux mbuo nyei dorn mbuo jueiv mbuo mbuangz guaav fun hnamv mbuo. Laanh mbuo yaac hnamv ninh mbuo camv gau oc. Mbuo yaac zuqc njaaux ninh mbuo hnamv deix mbuo, mbuo kungx gorngv yie mbuo hnamv haic mbuo, yie mbuo hnamv mbuo, meih mv njaaux ninh mbuo hnamv mbuo naaic, maaih deix liemh mv hiuv aqv. Maiv hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv nor hnamv domh mienh, maiv hiuv duqv domh mienh gox daaih naaic qiemx zuqc haaix nyungc. Oix zuqc goux, oix zuqc dorh. Domh mienh mv longx oix zuqc dorh mingh morz. Hnyouv sie mv haih zouv mv duqv nyanc, mbuo zouv mbuo nyanc, ninh mbuo mv jangx taux naaic. Ninh kungx caux yie doic mingh muonh hnangv mienh lunx mienh wuov zanc yie mbuo daaih hnangv nor lorqc. Wuov zanc yie mbuo njiec taux naaiv Merced, wuov daaih lunx daaih lungh muonz daaih mingh ceux nziaaux, lungh muonz ziangh muonz mingh nziaaux. Zoux mv benx oc. Haaix nyungc horpc zuqc zoux, zoux mv horpc zuqc zoux mbuo zuqc guangc. 11, mv lauh oc. Oix zuqc liepc dingc hnyouv zoux buonv-suonc mienh, goux ganh nyei nza'hmien, yaac longc ganh nyei buoz zoux gong yungz maengc, hnangv zinh ndaangc yie mbuo mbuox meih mbuo wuov nor zoux. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo yiem haaix ndau, yiem gorx yiem youz lungh qangx, mbuo zuqc zoux buonv-suonc nyei mienh, bun mienh zieqv duqv mbuo se benx kuv mienh. Mbuo yiem haaix ndau mbuo gorngv waac yaac mv qangv maanh, yaac mv zoux ciouv hemx haaix dauh, bun mienh zieqv duqv mbuo benx buonv-suonc nyei mienh. Mbuo yaac zuqc jienh nyei naaiv seix zaangc, jienh zoux gong, lorz nyanc lorz hopv, zornc zinh zornc nyaanh goux hmuangv doic. Mbuo nyei fu'jueiv waac-fun maaih nyanc maaih hopv maaih baengh orn njien-youh, goux mbuo ganh nyei nza'hmien. Liuz mbuo goux jienv mbuo ganh, mbuo cingx mingh goux haih goux ga'hlen mienh oc. Maaih deix naaiv gorngv zuqc mingh goux wuov hnav ndaangc hnangv Trump oc, ninh gorngv yie naaiv mbuo zuqc America ndaangc liuz sai mingh tengx ga'hlen. Mv baac wuov deix gorngv zuqc tengx ga'hlen ndaangc, tengx America ndaangc, haaix dauh zoux zuqc? Mbuo hmuangv doic ninh mbuo ganh cietv betv ngorc betv ngorc, maaih nduqc caeng hnaangx mbuo ndamv mbuo dongh mbuo mienh nyanc liuz, mbuo hmuangv doic mbuo nyanc hnyouv. Mbuo zuqc bun mbuo hmuangv doic duqv nyanc beuv. Yaac mv zeiz gorngv heuc mbuo mv bun mienh nyanc lorqc, mbuo zuqc bun nyei, mv baac zuqc mbuo ganh maaih, mbuo ganh goux jienv mbuo ganh oc. Jangx jienv zoux buonv-suonc mienh oc. Zoux buonv-suonc mienh nor, mienh taaih mbuo, gorngv mbuo zoux hnyouv betv nor, mienh gunv zoux gunv zatv jienv mbuo njiec hnangv oc. 12, hnangv naaiv nor zoux, meih mbuo ziouc duqv ga'nyiec nyei mienh taaih meih mbuo, yaac maiv zuqc bangc haaix dauh duqv meih mbuo qiemx longc nyei ga'naaiv. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux buonv-suonc mienh, mbuo cuotv ga'nyiec mingh caux ga'nyiec mienh, mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yaac zoux nyungc zeiv longx nyei bun ninh mbuo, mv caux ninh mbuo nzaeng jaax, mv huotv ninh mbuo, mv gorngv doqc ninh mbuo. Ninh mbuo ziouc zieqv duqv mbuo Tin-Hungh mienh benx longx nyei mienh, buonv-suonc nyei mienh. Ninh mbuo ziouc taaih mbuo faaux aqv. Se gorngv mbuo zoux bun ga'nyiec mienh taaih mbuo faaux, mbuo zoux bun jiu-baang, jiu-baang aqc taaih mbuo faaux. Mbuo mv mangc faix mbuo. Mbuo baamh mienh nyei eix naaiv, se gorngv mienh mangc faix mbuo nor, mbuo aengx gauh mangc faix mienh aqv. Zeiz saah? Se gorngv mienh taaih deix mbuo, taaih ginx deix mbuo nor, mbuo aengx taaih ginx mienh. Meih bouh yie, bouh meih, jiu-baang naaiv mbuo bouh jienv faaux, mv bun ndortv haaix dauh oc. Mbuo zuqc tengx laanh, laanh tengx laanh ceix jiez daaih oc. Mangc gaax, taux mbuo hnangv gorngv mbuo nor, mbuo jienh zoux gong, mbuo mv zuqc mingh tengx dauh gaav haaix nyungc ga'naaiv. Mbuo maaih nyanc maaih hopv, maaih gaux hmuangv doic nyanc, maaih gaux hmuangv doic hopv, haih nzie duqv cuotv deic-bung, ganh dauh yaac duqv caux jienv mbuo. Mbuo zoux nyei buoz longc mbuo buoz zoux nyei gong. Ih jangx zuqc mbuo ih zanc mbuo mienh gengh maaih ziex dauh, gengh buo dauh longx oc, yaac mv njapv yaac jienh. Gengh buatc ninh mbuo nyungc-nyungc ga'naaiv buatc maaih nzoih maaih duqv longx gorx. Hnangv naaiv Ging-Sou njaaux taux mbuo heuc mbuo zuqc nduov zoux gong weic yungz ganh nyei maengc fai tengx ganh. Aav lamh dorngx oc. Te^saa^lo^ni^gaa da'hmz zaang da'juov, mbuo yaac mangc taux naaiv. Tin-Hungh ginv mbuo daaih maiv zeiz weic oix mbuo zoux, oix mbuo zuqc ninh nouz. Ninh oix mbuo kaux Ziouv Yesu Giduc duqv njoux. Ih hnoi mbuo zueiz jienv naaiv deix mienh naaiv Tin-Hungh ginv daaih. Mv zeiz mbuo ganh haaix dauh oix sienx Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv maiv zeiz meih mbuo ginv yie, yie ginv mbuo. Yie nyei gorx nyei youz yie kuinx ninh mbuo camv haic, ninh mbuo daaih sienx Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh mv gaengh ginv, ninh mbuo mv daaih. Ninh mbuo gorngv mbuox yie sienx aqv, sienx aqv, mv baac maaih baengc nor, ninh mbuo gorngv, Ov, yie mbuo mv zuqc, yie mbuo baengc longx, ninh mbuo sienx loh. Ih hnoi baengc longx deix haiz sekv setv naaic gaax, meih gorngv meih sienx nyei, aengx zuov dangh. Ninh mbuo daaih lorz nyungc lorz nyungc gorngv aengx zuov dangh, mbuo zuqc Tin-Hungh mv gaengh ginv ninh mbuo. Hnangv naaiv Tin-Hungh ginv mbuo daaih ninh mv oix bun mbuo zuqc ninh nouz, mv baac ninh oix mbuo kaux Ziouv Yesu Giduc duqv njoux. Ziouv Yesu Giduc laengz ziangx ngaengc waac bun mbuo. Haaix dauh sienx ninh, haaix dauh hnamv ninh, haaix dauh ei jienv ninh waac zoux, ninh mbuo dauh duqv njoux. Hnangv nor mbuo mv deix mienh naaiv ih hnoi zueiz jienv naaiv, mbuo oix gorngv mbuo yietc zungv duqv njoux nyei mienh. Mbuo yiem liuz nza'hmien mbuo benx Giduc naamh nyouz. Mbuo nyei buonv-sin maaih baengh orn, mbuo lingh wuonh yaac duqv njoux. Hnangv naaiv yie gorngv mbuox mienh doic nduov, mbuo yiem seix zaangc mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv mbuo oix zuqc lorz qangx zoux daaih bun ninh ganh nyungc diqv dien nyei, duqv blatc hnangv nzengc yangh mbuo liangx loz-hnoi jauv. Mv baac meih blatc zoux Ging-Sou yaac gorngv meih mv duqv blatc zoux longx jiex ndaangc. Meih yaac mv duqv nangc zoux waaic jiex ndaangc. Meih yaac mv duqv nangc guai jiex jaax, yaac mv duqv nangc zoux hngongx jiex jaax. Mbuo yiem seix zaangc naaiv oix zuqc, yiem seix zaangc oix zuqc yiem duqv doix-dangc, yiem duqv fih ndongc nyei. Mbuo zuqc yiem mbu'ndongx qangx. Mbuo caux Tin-Hungh, caux mbuo baamh mienh, caux mbuo gorx-youz naaic, mbuo zuqc yiem horpc, yiem doix-dangc nyei, bun Tin-Hungh maiv maaih dorngx guangc mbuo, yaac bun mbuo baamh mienh maiv maaih dorngx daanh mbuo. Tin-Hungh oix bouh mbuo faaux, baamh mienh yaac oix taaih mbuo faaux, weic zuqc mbuo zoux buonv-suonc mienh, mbuo zoux hnyouv longx mienh, zoux zingx nyei mienh, mv hengx caux gorx caux youz nzaeng jaax, mv hengx huotv gorx huotv youz. Weic zuqc Ging-Sou njaaux mbuo hnangv naaiv zoux, mbuo Tin-Hungh nyei Ging-Sou mbuox nzengc mbuo mi'aqv. Mbuo ih hnoi haiz nyei mienh yietc zungv duqv haiz oc. Duqv haiz deix Ging-Sou waac, mbuo juangc jienv duqv hoqc, hoqc liuz naaiv mingh mbuo zuqc jangx jienv. Yie mv zeiz gorngv hlaau taux mbuo loz-hnoi jiex daaih sic, yie wuov zanc jiex Laauv deic-bung zoux dorngc jienv daaih sic, yie mv mingh gorngv taux naaic. Mv baac yie gorngv taux yiem ih hnoi mingh hnangv. Yiem norm hlaax mingh, yiem ih hnoi mingh, mbuo se yietc zungv hoqc liuz deix Ging-Sou juangc jienv hoqc, juangc jienv longc, hoqc camv jienv faaux mbuo ganh nzuonx mingh aengx mangc. Mbuo mangc Ging-Sou mienh muoz-doic, yie zinh ndaangc mv baac hnamv hngongx daaih oc. Zinh ndaangc wuov zuqc wuov ceux daaih mbuo mienh lunx daaih hnamv, mbuo hnamv gorngv mingh wuov muangx liuz duqv lorqc nor. O, ih zanc mangc mangc mv zeiz oc. Gorngv mbuo muangx, muangx liuz ninh liuz mi'aqv, duqv joux baav nyei. Mv baac ninh mv duqv nzengc. Mv baac mbuo ganh hoqc liuz nor, mbuo haih duqv nzengc aqv. Mbuo yaac ganh haih zoux haih gan. Mbuo mienh naaiv dauh dauh mienh naaiv mbuo gox jienv mingh, mbuo mv zeiz lunx jienv njiec. Mbuo cuotv seix daaih yiem 100 hnyangx lopv jienv daaih oc, zorqv cuotv zorqv mbuo hnyangx-jeiv zorqv guangc zorqv guangc zorqv taux jomc nzengc mi'aqv. Mbuo hnyangx-jeiv naaic mv zeiz ndaauv jienv ndaauv jienv mingh oc. Mienh muoz-doic, hnyangx-jeiv naaic cuotv seix nangv jienv nangv jienv mingh. Hnangv naaic mbuo yiem seix zaangc ziangh hoc zengc jiex ziangh hoc naaiv mbuo zuqc hoqc zoux horpc Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, zoux horpc mbuo nyei gorx mbuo nyei youz, duqv gorngv doqc ninh, duqv zoux doqc ninh, maaih hnyouv maaih jorm maaih namx mbuo laanh lorz laanh, laanh caux laanh horpc fim doqc eix gauh longx jiex mbuo Tin-Hungh. Haaix nyungc haih longx jiex mbuo hoqc zoux, mv baac haaix nyungc mv benx naaic, bun mbuo nyei gorx-youz mv oix naaic, mbuo zieqv duqv naaic mbuo zuqc simv. Mbuo zuqc simv. Yie longc mbuo mienh muoz-doic, se gorngv mbuo yietc dauh caux yietc dauh nor maaih sic nor, mbuo nziex gorngv meih caux yie naaic mbuo maaih sic la'nyauv. Mv baac haiz gorngv maaih i buo dauh, maaih i buo dauh gorngv meih naaic hnangv nor hnangv nor, yie ganh nor yie nzeix yie oix da'nqaang mangc yie ganh. Da'nqaang mangc, yie ganh mangc nor fiem-fingx fai hnangv nor fai, cingx daaih gorx-youz hnangv nor fai. Yie hnamv naaic, caux yie maaih baengc oc, mienh muoz-doic, yie maaih baengc nor yie hnamv taux yie ganh nyei. Yie zoux haaix nor dorngx dorngc Tin-Hungh ni, cingx daaih hnangv nor yie benx naaiv baengc. Yie gorngv taux nyei nziaamv nongh wuov oc. Zinh ndaangc yie zuqc baeng maac gorx, yie mv duqv zoux hnyouv, yie zoux hnyouv dorngc Tin-Hungh. Yie nyei nziaamv naaic, mienh nyei nziaamv mingh taux naaic ndiev baeng nziaamv nyei dorngx wuov, naaic haaix dauh gorngv ninh mbuo nyei tipv bieqc mv maaih baeng cuotv. Yie gorngv nyungc zoux hnyouv nyei yaac zuqc baeng guangc. Yie naaic gaax dauh doctor, naaiv tipv bieqc caux baeng cuotv naaiv haaix nyungc gauh longx? Ninh gorngv mbuox naaic i nyungc duqv waaic, mv maaih nyungc longx. Yie gorngv nyei nziaamv naaic mingh tengx ninh mbuo maengx deix wuov tipv bieqc naaic bun ninh mbuo duqv, ninh gorngv mv benx loh, naaic guangc loh, mv benx. Ninh gorngv se gorngv meih baqv bieqc ninh mbuo, dingc hnoi liemh ninh mbuo hnangv meih nor nziaamv-siqv camv aqv. Liuz mv haih longc. Oix zuqc longc mienh nziaamv tipv bieqc, ninh mbuo zongc haaix dauh nziaamv longx nyei hnangv. Mbuo hnamv deix jauv mbuo ganh corngh. Dangh ndie nqaai, dangh ndie nqaai mv benx yie gorngv loz deix. Mbuo ganh corngh mbuo ganh zuqc dauh dauh mienh mbuo zaah mangc oc, mbuo zoux nyei jauv naaic mbuo mv hiuv duqv hnangv nor oc. Mv baac Tin-Hungh hiuv nyei. Mv baac Tin-Hungh guangc zuiz nyei, mienh muoz-doic, mbuo zoux dorngc ndongc haaix mbuo faanv mbuo, mbuo goiv hnyouv guangc zuiz Tin-Hungh guangc aqv. Mbuo zoux jiex daaih nyei sic, Tin-Hungh zungv oix sortv cuotv, oix guangc nqoi. Mv duqv nzauh heix. Mbuo zoux jiex daaih sic, Ziouv gorngv yie tengx mbuo nzaaux nzengc, nyei buoz nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Dongh mbuo zoux nyei mv horpc nyei jauv naaic yie guangc nqoi. Mbuo jangx duqv loz-hnoi wuov dauh m'sieqv dorn nyei fai Faa^li^si mienh naaiv, ninh mbuo zorqv zuqc wuov dauh m'sieqv dorn nyei wuov hienx jienv nqox ziouc, ninh mbuo zorqv duqv ninh daaih, daaih taux Faa^li^si mienh ninh mbuo daaih caux Yesu nza'hmien, ninh mbuo naaic gaax Yesu, Ziouv aac, ei mbuo Faa^li^si mienh nyei leiz nor, mv dauh m'sieqv dorn naaiv mbuo zong daic longc la'bieiv zong. Weic haaix nyungc, weic haaix diuc longc la'bieiv zong? Weic zuqc yiem wuov jaax wuov norm lungh ndiev naaic mv maaih ndiangx, oix longc ndiangx mborqv mienh daic yaac lorz mv duqv daaih kungx la'bieiv oc. Ninh mbuo kungx nzaaux la'bieiv zong daic hnangv. Yesu mv kuh ndoqv jienv wuov, nyanc ga'ndiev ndau, muoqv ga'ndiev ndau. Ninh deix mienh gorngv, naaiv mbuo Faa^li^si mienh naaiv horpc zuqc zong daic, mv dauh auv naaiv zoux mv deix sic naaiv. Ninh zoux gau ninh mbuox wuov deix gorngv, mbuo hnamv maaih se gorngv mbuo mv maaih haaix dauh dorngc yietc nyungc nor, haaix dauh mv maaih zuiz wuov, haaix dauh mv dorngc haaix yietc nyungc, meih gunv zong aqv, meih gunv zong ndaangc. Ninh daaih ndoqv jienv mangc, Zoux gau nqa'haav cau hmien daaih mangc buatc mingh njang nzengc mi'aqv, biaux nzengc mi'aqv oc. Ninh naaic gau, Dauh auv, wuov deix mienh jiex haaix nzengc mi'aqv? Ninh gorngv, Wuov deix mienh daaih dongh dauh fai dauh mingh nzengc mi'aqv. Ninh gorngv mbuox dauh auv gorngv, Nduov, meih nzuonx aqv. Ih hnoi meih mv dungx zoux oc. Dongh mv nyungc sic naaiv meih hiuv liuz, ih hnoi meih mv dungx zoux duqv, yie mv longc meih zuiz. Wuov deix mienh yaac biaux nzengc mi'aqv, ninh mbuo mv haih longc meih zuiz. Dauh dauh ninh mbuo daaih maaih zuiz nyei niaa. Dauh dauh zungv maaih zuiz, meih mv dorngc nyungc, meih dorngc nyungc. Hnangv nor yie ziouc gorngv mbuox mienh muoz-doic, jiex daaih nyei sic, Tin-Hungh oix nzaaux mbuo nyei zuiz. Yesu yaac guangc dauh auv nyei zuiz. Ih zanc Yesu yaac guangc mbuo muoz-setc mienh jiu-baang nyei zuiz nyei. Mbuo mv hiuv nyei ziouc mbuo zoux liuz, ih zanc ih hnoi mbuo mangc liuz hiuv liuz mbuo mv zoux mingh aqv, longx haic aqv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh. Ih hnoi yie gorngv nzengc mbuo naaiv. Nor mbuo daux gaux oc. Hlang jiex tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv nyei en. Ih hnoi yie lorz Te^saa^lo^ni^gaa nyei sou daaih caux jienv mienh muoz-doic juangc jienv hoqc. Yie ganh se mv maaih cong-mengh, mv haih gorngv duqv muonc ndongc haaix bun yie mbuo jiu-baang mienh muoz-doic. Yie haiz oix bun yie mbuo jiu-baang mienh muoz-doic bieqc hnyouv yaac juangc jienv longc deix Ging-Sou, maaih hnyouv korv-lienh jiu-baang mienh muoz-doic camv gau. Oix ninh mbuo caux jienv bieqc hnyouv juangc jienv longc deix Ging-Sou, mv baac yie mbuo mv maaih cong-mengh gaux, haih dorh daaih siou jienv longc. Tov Zaangc Diex tipv cong-mengh bun zueiz jienv muangx nyei mienh, tipv cong-mengh bun yie, bun yie haih gorngv duqv ndongc naaiv bun ninh mbuo, bun ninh mbuo bieqc hnyouv ninh ganh mangc Ging-Sou camv jienv faaux. Mbuo muoz-setc jiu-baang ninh mbuo laanh aengx guangc laanh nyei zuiz, dongh haaix nyungc horpc zuqc zoux yie mbuo zoux, mv horpc zuqc zoux bun mbuo ih hnoi guangc mingh. Tov Ziouv tengx yie mbuo zorqv nqoi, bun yie mbuo naaiv mingh haih zoux horpc Tin-Hungh yaac zoux horpc yie mbuo gorx, yie mbuo youz, yie mbuo dorc, yie mbuo nziez, yie mbuo domh mienh, yie mbuo diex maac muoz-doic yietc zungv laanh guangc laanh nyei zuiz liuz, bun yie mbuo yiem duqv baengh orn nyei, mv maaih haaix nyungc nyauv yie mbuo maengc, bun yie mbuo laanh caux laanh maaih dorngx mbu'ndongx naaic, mv maaih dorngx nqaeqv, bun yie mbuo jiu tong nyei jauv camv jienv faaux, hoqc zoux longx, hoqc taaih Ziouv nyei jauv camv jienv faaux, dongh hnyouv fu-sux meih. Laengz zingh ih hnoi yie duqv deix qangx longc taanx deix Ging-Sou bun gorngv-moc caux jienv muangx liuz, bun yie mbuo domh mienh haih mingh longc borqv mienh douc nqa'haav hingv. Laengz zingh ih hnoi longc baac, laengz zingh Ziouv nyei en daux gaux, dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh mienh muoz-doic oc.